Tuni sei diu hi Parashat Vayetze na. Neocha khat sei leu hen. Parashat kipatna ipi sem tia le pasuk masa pen ahi na. Vayetze Yaakov miBe'er Sheva vayelech Harana. Yaakov chu Be'er Sheva a pat ahung potdoh in Haran lang ajon e kiti chu a. Rashi in amun a ipi sem tia le question adoh chu. לא היה צריך לכתוב אלא וילך יעקב חרנה. Rashi in adoh chu. Pasuk Torah in adol tah a chu. Yaakov chu Haran lang ajon e tia pasuk toh asei le hijeng ahi chu ana. Ahile ipi jeh a chu, ולמה הזכיר יציאתו. Ipi jeh a chu Yaakov chu Be'er Sheva a pat apotdoh e ti sei ngai ham. Tidan chu Rashi question pa hetchet ding ahin. Parasha masapa ga vale hen. Parasha masapa Toldot ahi, Aliyah Shvi'it ahi na. Ita sei chu a. וישלח יצחק את יעקב וילך פדנה ארם אל לבן בן בתואל הארמי אחי רבקה אם יעקב ועשו. Parasha masapa kimu chu. Yitzchak Avinu in Yaakov chu bracha aboh in tin, che in lang, nanu sopipa gam langa na, Padan Aram langa, Haran langa che in lang, ji ding kakihol tai e tia asol e kiti chu a. Akhoto le kholam, hiti chun, וישלח יצחק את יעקב וילך פדנה ארם. Hiti chun Yaakov jong chu ache tai e kiti chu a. Akhoto le, Yaakov chu Padan Aram jon a, Lavan kom jon a che ta ahi le na. Ipi jeh a chu tuchung parasha hi Yaakov chu Be'er Sheva a pat apotdoh e tia sei kit ngai ham ti chu a. Hichu Rashi question na. Hiche answer pa hi Mefarshim hon tamtah in answer ape u chu a, Pirush na. Ahivanga, hilai mun a hi Rashi in ipi sem tia le. אלא מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם, שבזמן שהצדיק בעיר, הוא הודה, הוא זיווה והוא חדרה. יצא משם פנה הודה, פנה זיווה, פנה חדרה. Rashi Pirush apena chu ipi sem tia le. Yaakov Avinu Be'er Sheva a pat apotdoh e ti pa chu ipi jeh a sei ahin Torah avel ahin sei ham ti ahile. Chu tzadik khat akhosunga aum ahile, ipi ti ham tia le, tzadik khat chu, aumna, amun hi, amun a dinga ajiv jong, amun vahna jong hi intin, amun phatna jong hi chu. Tidan chu, ama tzadik ahi jeh a chu, akimvel a mi ho na. Ama jong chu chitkut pa amu diu chu. Akhoto le, koiman thilse bol nom angam lou diu chu. Mihon thilse bol got ahile, tzadik pa amu jeh uva chu jum diu na. Akhoto le, thilse a kona kikang khen diu chu a. Chuti chu hilou a ama tzadik khat chun, Torah ho, Musar ho, ahile, ahile, nam sunga, dan chung gam sunga, ama tzadik pa chenna kho a mi ho jong chu, iti sei ding ham. Tzadik hi jongle, akham kham a chu phatna nei diu chu a. Akhoto le, brachot ho jong hi tzadik pa jal a chu anei diu tina hi chu a. Ahile tzadik khat chu kho a pat a apotdoh ahi ahile, hiche tzadik pa jal a chanvo um jouse chu abonchauva kei apot le kiti chu a. Ajiv hile, hadara hile, ahod hile na. Tidan chu, iti sei ding ham. Aphatna jouse chu pot tha tha chu, akhoto le chu, abracha ho hile, mihing in, Rav pa kona gina ikilah ding ho jong, ahilou le, shiur pe ding jong na. Abon a pot ta chu, akhoto le, hiche adalhah ana kho mipi ho a dinga chu, iti sei ding ham. Khut kiu a um u tabang ta chu a. Akhoto adei dei, mi phalou khat chu, aphatlouna adei dei akibol thei ta chu a. Ajo, tzadik khat Yaakov Avinu akho a pat a apotdoh pa chun roshem ni na. Avram Avinu thi ta chu, hiche phat ahi. Tua Yaakov Avinu na. Ama apotdoh chu, ama Be'er Sheva mun a mipi ho a dinga na. Iti sei ding ham. Roshem nasatah a bol doh ahi ti chu a. Ahile, Midrash in question doh kit in tin. Akhoto a nasei, akhoto a. Tzadik khat akho a pat apotdoh ahile. Roshem, tidan chu thil kidang, roshem nasatah a bol doh ahi ti ding uva ahile. Hilai mun a Yaakov Avinu adalhah chu koi koi um nalai e. Ama achanga tzadik hilou, chuna Be'er Sheva mun a chu. Koi ham tia le, apa Yitzchak jong hing nalai na. Abana anu Rivka jong nalai chu, akhoto le ama te ding chu tzadik, khat tzadik hi a, khat tzadik hi chu. Akhoto le. Tila chu tzadik thum ana um chu. Tua hi Yaakov Avinu potdoh ta chu. Akhoto le tzadik thum lah a khat pot tina hi chu. Na. Akhoto le khat apotdoh ahile chun. Aumpi, amun a aumpi ding, tzadik ni um nalai chu a. Ahile, tua jou a sei ho, Musar jilna ding, ahilou le, Shiur Torah an veipi ding, na. Chu chu, jildohna ding, tzadikut hina jildohna ding mi um nalai chu a. Akhoto le, aroshem pa chu lhom le kilom na. Lungnan um dan dan chu, alangkhat a vetkit na ahile, Avram Avinu ho, gamdang a apotdoh ho, ahilou le, Yitzchak Avinu ho, khodang a akichun ho uva chu, apotdoh e tia kha le, Rashi hon, Mefarshim hon, apotdoh a kona chu, Rosh nasatah abol e kiti asei kha lou hilou chu a, na, Avraham Avinu ho le asei doh lou hilou chu a. Ahile, hitilai tah lungdam dan chu. Yaakov Avinu a hi, achangseh a potdoh chu a. Ama chung kha kha la hi, Yaakov Avinu chung kha kha la hi, Rashi hi, ami Farsim hon. Ama tzadik khat apotdoh jeh a chu, Roshem abol e ti chu a. Ama kom, amun a kona na. Hichu ama hashpaa nei ho jouse jong chu apot tha tai e ati chu a. Hitia chu Midrash in question adoh chu a. He kilou a le, Kli Yakar hile kilou ma, ama in hilchetna tampi tah asei chu a. Chule a chu khat, ni ham khat sei lou hen. Khat chu, khatna chu ipi ham tile, ipi jeh a chu, ipi Farsim hon tzadik khat apotdoh ahile, ama a hashpaa ho, aphatna ho jouse jong chu, akho a pan apotdoh e, Roshem din tah nasatah abol e kiti ham tile ajeh chu. Ama hi tzadik dang ho ti dan chu, ipau, Avraham Avinu, Yitzchak Avinu ho tah na. Akibah louna aum e ti chu a. Ipi ham tile, Avraham Avinu ho chu, ama akho a pan a apotdoh a chu, ti dan chu, apa, Avraham Avinu jong apa, Ur Kasdim a pan ahung potdoh chu nale. Ahung potdoh a chu, tzadik pa apotdoh chu, akho chu, aho kiu jing e kiti lou hel chu a. Nale. Ipi jeh ham tile, ajeh chu, Kli Yakar seina chu. Ajeh chu, Avraham Avinu khang a, tzadik chu ama toh a insung mite bou hi chu a. Midang koima umlou chu a. Nale. Akho tua hile, apotdoh a jong chu koi pot nge. Ama achang a pot lou in din, ama toh a insung mi ho abon uva pot khom u chu a. Akho tua hile adalhah chu koi ham. Goyim ho, Rashaim ngen chang adalhah chu a. Akho tua hile, ivet da hile, tzadik khat umna a chu Rasha mong mong aum a hile, hiche Rasha pa chun tzadik pa chu amu nom lou hel chu a. Ajeh chu, athilbol ho jouse chu, Rasha khat chun athilbol alunggel hile, amit vet hile, aumchan ho jouse, abol chan kei a phatlouna ngen chang hi chu a. Chujeh a chu, Rasha pa in apho thei nga hile na, nathilbol chu adih poi hiti ati hile chun, Rasha pa masanga chu abol nom lou na. Ahivanga chu, tzadik pa masanga chu, athilbol nom ho chu, kipah a tah lou le, free tah a abol thei lou chu a. Chujeh a chu Rasha pa chun tzadik ho chu iti sei ding ham. Amaho hung sunga kon a apotdoh ding kalbou angal uvin tin. Apotdoh pau chu kangai tave ati a na. Lunggel neilou hel chu a. Akho tua jeh a Yaakov Avinu, hello, Yaakov hello. Avraham Avinu Ur Kasdim a pat ahung potdoh a chu. Adalhah ho Rashaim ngen ahi jeh uva chu. Apotdoh pa chu amaho kipah cheh u chu a. Tia lunghempi lou hel a na. Akho tua jeh a chu, Roshem nasatah abol e kiti pa chu na. Kisei thei lou chu a lai mun a chu. Chubang a chu Yitzchak Avinu jong apotdoh a chu, ama toh a insung mite abon chan kei uva potdoh chu a. Gerar Avimelech koma che uva chu na. Akho tua hile, amaho ana chin lou mun a chu, koima tzadik dang adalhah lou chu a. Ahile, tuchung parasha a Yaakov Avinu in. Tu khang a hi ang. Tiang chu hiche Yaakov khang a hi ang. Kan sei di chu a. Yaakov Avinu a hi ahile. Hinge, midang ho chu Rasha tamtah um le ve ta na. Ahivanga ama apotdoh a hi, achang a bou, achang a pot chu a. Tzadikim dang ho ti dan chu, Yitzchak Avinu ho, Rivka ho, adang dang ho, asopi dang ho na. Adang ho adalhah in din, potdoh chu a. Akho tua hile, tila ise, ajo ase bang uva chu, tzadik um chu a, tzadik thum um na le, Yitzchak Avinu, Rivka, Imeinu hi a, abana, Yaakov Avinu hi chu a, tzadik thum um na. Le, Yaakov Avinu tua potdoh a hi ahile, tzadik thum umna chu, ti sei dia, mi tamchanna chu, tzadikut tamchanna chu, khosung hashpaa bang tam thei nai chu a. Ahile, tzadik khat tua potdoh chu a na. Apot ta hile chun hashpaa pa chu ni khat lhom diu, hop khat na lhom diu tina ta chu a tua hi. Hop ni ba um ta, na mi ni ba um ta. Hiche chu koin a feel ham ti ahile, ama a insung mi hon a feel tina ahi ti chu a. Yitzchak Avinu, Rivka Imeinu ho, amaho in. Yaakov Avinu apotdoh hiche hashpaa chisaron pa chu aman a feel u chu a. Kho tua hile chun, Rashaim ho dinga hashpaa aum e kiti hilou chu a. Aum tzadikim ho a dinga na. Tzadik dang khat lentah khat apotdoh pa chu, sunga dinga hashpaa lentah anei in, chujeh chu Rashi in jong, sheyatsa tzadik min hamakom asher roshem ti pa chu na. Hiche pa chu kisei thei pan chu a. Chu ama potdoh a kona chu, ahot, akhosunga dinga ahot jong chu potdoh ta, aba ziva jong potdoh, hadara jong neo khat ti sei dia. Tiang chu, hou sunga tua light tamtah kikoi chu a. I vah khom, abon a i vah khom ahile, asung u chu abon chu nge vah suh khe na le, hashpaa pa, vah pa chu abon a nom tah a lekha kisim thei ki um thei chu a. Ahivanga, ka sunga light ho ve, light khat vel hi kila doh han lang hile. Kei a dinga thim hut ta chu a. Hashpaa light ho se dang ho se um vanga na. Hashpaa vah pa chu kei a dinga iti sei dia, mol hut ta chu a. Hiche pa chu ahil nom u chu a, Rashi na Mefarshim ho in. Hichu parasha sei nom pa chu, Vayetze Yaakov miBeersheva, vayelech Harana ti pa chu, apotdoh pa chu ahin madgish nom pa chu na. Hichu chu a. Ahile tabia Yaakov Avinu che in tin, Betuel koma ji aga kihol ta chu. Thusim chu Rav dang ho jong sei diu tai na. Le kichu la gasei leng. Gache in tin Pathen in miracle abolpeh a. Nikho tamtah jot ding jong chu gangchal a nikho mama na. Lhung in tin, masapen a, Pathen in jong hiche aji ding na. Rachel imeinu na. Ama chu twi kikhaina mun a ahin misdamen pi cha. Imuto in tin, ta kihou in tin, tia chu, Jacob avinu in jong, koi cha nahi am ti ho doh ana. Bekichura chu hung kiheto uvin tin, abana, numeinu in jong, apa insunga apuilut na, apa in jong, hadiuva Lavan, Betuel in jong na. Hadiuva ana welcome a. Hitia chu, Jacob avinu in api sem dai le, Lavan koma chu. Keima nasopi pa kahi na, tidan chu nasopi pa chapa na, kahi na, chu, jou thu ani bol ahile, jou thu, kijou bolna ahi, nasopi pa tabang bang, tidan chu, nang jou, ama khang a dinga chu, Lavan chu, mi jou pen hi chu, amin Lavan hi banga chu, mi phalou tah Lavan, amin jong chu, amin a kona kimu jing chu, ama chu Lavan hi banga chu, avam jing hi chu. Achu, mi uva chu aphat aphat tabang a na, ahivanga chu, aphat louna chu, ama khang a dinga koima cha kalha ding lou ta chu ama chu. Achu Jacob avinu in jong. Jou bol a dinga nite got ahi, nite got ahile, kei nasopi pa tabang ti dan chu, jou bol a ngai hi na. Kei jong mi mei mei kahi poi, nasatah kahi ati chu. Achu nei nei si hi ni ati. Ei bi chu hile. Hitia chu simanim ho, Jacob avinu toh Rachel chun kipeto hon in tin. Hitia chu kum 7 na ahin toh ana, chu ijat soh kei diu hi a, kum 7 na atoh a, chujou a chu Jacob avinu in, hiche Lavan akimutona dinga chu ipi bol ham ti ahile, kum 14 sung, Shem toh Ever yeshiva Torah agajil toh, tidan chu hakhana na. Hiche mi lepche khat toh kiumkhom theina dinga, tidan chu jou theina dinga chu, jou lhepsah jou louna dinga chu, kum tamtah Torah agajil chu a. Ahivang sof sof a, alhep lhah thotho na. Rachel pilou hila, asei a chu Rachel, nachanu, aneo pen nu, tia asei, abon asei, simanim ho jong thum langa api na. Ahivang chu kana dih lou chu a. Aja lhep lhah thotho, Rachel api thotho na. Chujou a Rachel achan tah tah na dinga hi, kum 7 ma na toh be kit chu a. Ahile, question doh thei kit chu. Ka Rav pa question nadoh in tin. Jacob avinu chu, Jacob avinu hi, hiche Lavan koma aum kum sung ho jouse jong hi, punishment amu e kiti chu a. Hinla, Torah ana simna mun, Shem toh Ever yeshiva, Torah agasimna kum ho vang chun, punishment amu poi kiti chu, honest amu lou na. Chu, kum 10, hiche, Lavan koma aga um sung sese, hiche ama in apa jal, ama kibbutz av va'em ti, mitzvah pa na. Ana bol talou jeh a chu, ama in jong achapa Yosef chu na, kum 14 chu, iti sei ding ham, kum 14 hilou, Lavan koma aum sung sese kum ho jouse chu, ama in jong genthei athoh a, achapa in ama jana pa chu na, apeh lou ahi ati, ahinla, kum 14 sung, Shem toh Ever yeshiva aga umna kum ho vang chu punishment amu poi kiti chu a. Ahile, question doh ding chu, ipi jeh a chu Yaakov Avinu chun, na, Lavan koma chu, nachanu kakilo ding in tin, kum 7 kalo ding ahi ati chu a. Ipi jeh a Yaakov chun kum 4 ati ham. Tidan chu, Lavan, kum 7 kati na. Lavan chu hung hanang, kachanu nadei ahi ahile, kum 7 natoh ding, chujou phat le chun kape ding nahi ati, hanang hijongle. Yaakov Avinu chu ipi sei ding ahi. Ahipoi kum 7 atang uva le kum 2, kum 3 ho ati ti dol nalai chu a. Nale, hinla khat pan ipi sei, kum 1 tongo jong ati lou hel chu a. Aman direct a kihong phal ta na. Kum 7 katoh ding ahi ati jing chu direct a. Kipedoh jing chu kum 7 chu tidan chu he se ma bang uva. Israel gam a chen chu mitzvah thupi tah ahi chu a. Ahile ama tua hi Israel gam adalhah nale. Chazal ho hin Israel gam dalhah chu, khamor dan chu, Pathen neilou tabang ahi ati kit nalai chu a. Mitzvah khamor dalhah, Israel gam a chen lai sia, hi mitzvah kisubol le a. Adalhah ahile chu, mitzvah nasatah khat chu, apal keh keh jing tina ta chu a. Chu keu chu hilou a, anu le apa ja ding mitzvah kiti jong abol kit talou chu a. Akhoh le mitzvah asei ho chu amivatel jing hita chu a. Hichu chu alhom thei chan a, abol ding dol hi chu. Kum 1, kum 2 ho asei ding dol hi chu a. Ipi jeh a kum 7 chan lai lai chu asei ahi diam ati adoh chu a. Lekhabu khat a kamu na chu ipi jeh ham tia ahile, ajeh chu kum 7 ati louna pa chu, ahi chu, chuphat lai tah a, Rachel Imeinu chu, kum 5 bou hi nalai chu, chapang cha hi nalai chu. Kum 1 kum 2 ti henlang hile, la vang chu hin kichensah ta henlang hile, tahbeh mong a na. Khatuna ho thong ta henlang hile, kum 1 kum 2 jou a chu, kum 1 jou a khatnu kum 6 bou hi nalai ding na. Kum 2 ati ahile, kum 7 bou hi nalai ding chu. Akhote le, cha neina dinga chu numei chu kum 12 beh hi ngai chu a. Akhote le, khatuna bol theina, khatuna tahtah pa bol theina dinga chu kum 12 alhin doh ngai, akhote le, khatuna jou a kum tampi anga ding hi chu a. Achu Jacob veinu hichu nom lou chu a. Khatuna bol jou jou le, cha nei pai ding ti pa chu na. Akhote le, chu hiche khe sum a bol in tile, kum 5 a kona chu kum 7 kivat nalai chu a. Achu ama plan chu, kum 7 kal uva ahile, Rachel Imenu jong kum 12 hung hi ding. Akhote le chun khatuna hin bol a, cha ho hin nei thei pan te na. Achu kum 7 khal khal chu athum hi chu a. Ahivanga, hichu ama cheshbon hina chu a. Alangkhat a mitzvot asei ho bitul abol ta jeh chu, parasha aban lang a imu diu hi, hiche a kona chu, honest pa chu na, an mu thotho nalai chu. Lai kona ipi kimu dem tile, hiche mitzvah, Pathen mitzvah ipi ho, athupi dan dan pa chu na, bitul bol a got lou hi chu. Alangkhat a mihing in, mitzvah ho hi isuhbul lhon ahi ahile, a mitzvah ibol pa, a sachar ikimu ding keu hilou a, hiche a mitzvah jong chu mihing nezek inei nalou ti dan chu, ikisukha, hiche mitzvah ibol pet lai sung sese a ikisukha nalou ding ahi. A mitzvah pa chun eiveng nalai ding chu, protection ti ding ahi na, eipeh nalai ding chu. Hiche dinga chu thusim khat sei leu hen, ipi kiti tile, Rabbi Levi Yitzchak mi Berditchev na. Ama khanga hi thusim khat um chu a. Hiche Berditchev khu koma hi khu khat um, ti hilai mun a hi, Goyim ho ngen chang hi chu amaho hi, Goyim ho Polish lang a na, Goyim ngen chang hi chu a. Amaho hi, mi hausa ho kisukhom jiu vin tin in khat na hi, gambling abol jiu chu a. Ti dan chu, card ho kichim jiu va na, sum a, ipi ti kisei ding ba. Sum kitu, sum bot kitu jiu va, ta chu card a kichim jiu hi chu a. Achu, mi hausa ho chu kisukhom jiu vin, ti achu phat ho chu agam suhmang jiu hi chu a. Khatvei ipi ti tam ta hile, mi hausa tah khat hi um in ti ama chun. Sum a million million ahi na. Ato jiu va, bel khat um in ti, bel sunga chu sum ho akoi jiu va, ta chu kitet jiu hi chu a. Ajou jou pa chu sum ho se bon achang ji na. Ta chu round round a kichim chim jing u hi chu a. Khatvei mi hausa khat hi, hiche nikho hi avak um mong mong lou dan ta chu a. Atu se ahi na, abol se a, kichim se uva hi. Phao kha mong mong lou hi ta chu a. Mang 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 jing ta chu. Phat ache dungjui a hi ama hi asum nei jouse, mi hausa tah ahi vanga, asum anei le gou jouse, abon chang kei a, atu jou hi ta chu a. Sum nei talou na tua hi. Tua hi round kichu be kiti uva ahile, sum nei lou phat na ama hi, a-u ngai ta chu a. Aloi ho bou kichi, sum nei ho bou kichim na. Sum nei lou chu kichim thei lou chu a. Ama jong kigel in tile hin, ipi sei em tile, lou kanei e ti chu a. Gam na. Khat jong ipi ti lou nanei, gam nanei, ipi ti hi ong ati chu a. Khat pa jong chun, tua kagam khu, ka in hiche, ikichip nau bot a hi katuh nom e ati chu a. Khat pa, iti nagam chu nangin hiche box, na chu, hiche bel sunga hi na, na chu thil kituhdoh pa chu sum ho chu bel sunga koi ngai hi chu a. Ahile nangin tua bel sunga hi nagam chu iti nakoilut ding ham ati chu a. Khat pan jong, hiti bol ding ahi ati chu a. Hiche kei gam kaneina kamin chu lekha a ijih doh diu star a na. Keima in hiche kagam hi tua kabutdoh ding in tin, ajou jou hi kagam chang ding ahi e ati, balut na. Anei hina pa chang ding ahi e tia kajih ding, sui kakai ding ahi ati chu a. Khat ho jong agel uvin tin le pha asah u chu a, hichu gam chu gam neo tah hilou na, gam len tah hi chu a, million lang man hi chu a. Achu khat jong apha e, khote le bol le tiu chu a. Khat pan jong lekha khat na hi ajih in tin, keiman kagam hi ajou jou kape, anei hina pa lungthim jong le kapedoh tai tin, sui kai in tin, bel sunga sum ho koina chu na, hetlut ta chu a. Round khat hung kichim kit ta chu, lekha kap na hung kichim kit u. Ahung kichim kit uva ahile hin, ama kinepna tabang kibang lou hela, hung mang kit hita chu a. Mang kit ta, chuphat a hi, achan kit ta chu. Achu ama jong hi bol hi talou na, akiseisa chu seisa ta chu, gam chu la kile la thei talou na. Achu ama jong a-u in tin kile ta chu, lunglha thi ta kile ta. Hiche ajo khe pa ti dan chu, hiche akichimna uva ajo pa jong chun asum ho akichom a na. Hiche lekha tuna star jong chu, contract jong chu kila in tin, in lang kile ta chu. Ama chu koi ham tile, Barditchov kho a mi ho goi khat hi chu a. Mi haosa khat hi na ama chu kila na. Ama business chu thil dang khat hi chu a. Hiam kihe talou na. Ama ipi gel ham tile, kei in tua business lentah kanei na. Alang khat a gam jong tual ding tah kanei kit ta. Ani nia bolkop ding hi phat kanei poi ti. Tijat sanga hi, gam hi kijoh doh hen lang, midang khat na, kitohsah hen lang. Kei ka business bol se kiboipi ing kating. Asum ho chu, ka business bolna hi invest kibol ing kating hileng kahaosat be ding na. Chubanga chu agam kichoh pan jong invest kibol hen lang hile haosa ding ahi na. Khote na, na vah joi ding. Ahin joh ta, ahin joh in tin le, hiche Barditchev kho a Yehudi khat um chu. Ama chu business neo cha khat abol anei na. Ama business ipi ham ti ahile, midang toh khun kikhut jop ji in tin thing ho hi asupply ji hi chu a. Achu aman agel chu. Hiche gam beh kichoh hen lang thing ho khu kitan bong bong hen lang ka business bol khompi ho koma kithot hen lang hile, pha lheh inte ati chu a. Yehudi pan jong sum anei kha kha an don khom in tin aga choh ta chu. Choh jou a hi lha khat lha ni sunga hi na. Ama in jong thing tan ding, India langa thing kela tan ho tabang a na. Mi tamtah kha na gui in tin. Hiche gammang chu ahin ban phu phu sa a, hita chu thing ho chu abang bang a, hi thing kela kela ahi na. Ahin joh in tin le hin. Hiche langa a supply mi ho jong chun, hiche thing ho chu thing tah hi hoi a hoi thei na, ale thei jing chu a. Akhat pan akhang a ana hoi na. Achu hoi lheh jing in tin le hi adei lheh jing u chu a. Achu, athing johna mi ho jong chun, adei val uvin tin, man tamtah tah na. Kamun tamtah tah hi an order ta chu a. Acha phat a chu ama jong, agam chu chomkhat jou a hi, abon chang kei ajoh chai in tin le hin, til a sanga double, double a hao jo hita chu a. Achu Yehudi pa haosat lona pa chu lha khat lha ni kah hi na, lha ni lha thum kah hi, gangchal a hung khang jing ta chu a. Chu mi jouse hin a-o that jing na, hiche ama thu chu mi, khosunga mi jouse hin asei kamu, asei tia. Namu uvam hiche Yehudi pa khochong lou kah a, ahaosatna sanga, tamtah a haosa be tai tia na. Athu kithang jing hita chu a. Ahung kithang thang in tin le hin, Barditchev khu pam langa khodang ho jong, Poland khu ho, khodang dang ho, Europe langa. Mi jouse ahin het ta chu a. Ipi ti ham ti ahile, abul tila ajoh pa, gam nei pa chu ahin jahdoh hita chu a. Agel a ahile hin, thangtom lheh jing chu a. Chu, kei akhang akhang a, nei le gou kahin khol khol a na. Gam kahin hoi hoi a. Tua Yehudi khat in tua hi, haosat lona anei na, tin tin thangtom ata chu a. Achu hiche kathangtomna pa hi kapuhdoh angai a, kabolchah angai a ti chu a. Hiche kagam hi na, kanei le kagou ho hi, kakile lah angai a ti chu a. Ipi bol ham ti ahile, Beit Mishpat a, hiche Yehudi pa chu aga he ta chu a. Beit Mishpat a hi. Hiche Yehudi, hiche gam hi kei a ahin, Yehudi pa khun kei phalna lou hila, thing ho akiphu a, haosat lou ahitai e. Chu chu, asum le pai ho kei kale chan angai e tin, aga he ta chu a. Aga he na. Khat ho jong, Beit Mishpat jong chu, Goyim ho Beit Mishpat hi chu a. Thu ahin khol uvin tin le hin. Hiche Yehudi pa chun, shtar hoi diuva contract kibolna chu, shtar anei chu a. Ipi ham ti ahile, keima in hiche gam hi, Goy pa koma na, mi haosa pa koma kona chu, ama in, games kichepna a, ana kiladoh ahi tia na. Alekha chu ani nia ana kikoi hi chu a. Hiche chu Beit Mishpat avetna ahile, Yehudi pa chu dih hita chu a, athilbol pa chu na. Chuphat a chu Beit Mishpat in jong upai um talou. Athu chu, Yehudi pa jo, ajosah uvin tin, le hin. Khat pa chu lung oilou hita chu a. Alunghang jing na. Ayangsi hi chu a. Chu a, akhotai le, Beit Mishpat akidoi lou ahile, Beit Din a kapui ding ahi ti ta chu a. Goy pa chu ahung kit in tin, Barditchev khu a Rabbi Levi Yitzchak koma hi na. Beit Din a ahung he kit ta chu a. Goy pa chun, ahe pa chu Goy hi chu a. Achu Goy hi jeh chu aman Beit Mishpat a, Goy ho Beit Mishpat a na. Yehudi pa chu akou hi chu a. Achu TV a bol hi jeh chu ama toh theilou na, chi ngai chu a. Beit Mishpat a jou lou phat a chu ama Beit Din a, eiho Yehudi ho Beit Din a na. Hung kit in tin, TV a hung bol kit chu a. Ahung bol kit in tin le hin, Rabbanim ho jong chu avet uvin tin le hin, khat pa in lekha, adia sui kikaina lekhabu anei, paper ho anei jeh chu. Upai umlou, Yehudi pa langa din chu atan lha kit u ta chu a. Achu khat pa chu nivei loss ta na. Ajo, ama mo lou pan ajo ama jong hi. Alunghanna chu nasa cheh hita chu a. Ahi, Yehudi pa keu hilou, Rav ho chunga lunghang ta na. Rav ho chung keu hilou, Yehudi ho jouse chunga lunghang ta chu a. Alunghanna pa chu asum nei, anei le gou ho. Yehudi pa nei le gou ho na. Ayangsetna pa chu Yehudi ho chunga hi phundoh ding, iti sei dia. Bolchah ding ati hi lung plan ani ta. Ipi ham tile plan chu. Achu, Aphulah chu Yehudi pa kiu hilou ana. Yehudi jouse chunga hi phulah ding ti ta chu. Hiam tah le chuphat le tah chu Pesach kun le tah hi ana. Pesach kun a hoi ho matzah kibol jin a. Amaho gel a phem khe ta lou. Matzah semna dinga khu Goyim ho, Christian ho, naosen ho, thisan ho a khu matzah kibol jeh hi soh dan ja. Ama jong hi naosen khat ala in tin, naosen thi khat la in tin. Hiche naosen chu Yehudi hon matzah semna amang uve ti ana. Police ho koma hedoh ding, hitia chu khosunga Yehudi ho jouse chunga hi phulah khum ding ti ta ja. Hijeh a plan chu ahin bol in tin le hin ama jong. Hiche plan dinga chu achang a bol ngam kit lou ja. Khosung, hiche lai khosunga ama apan khompi ding mi ngai kit na. Ipi bol ham tia ahile ama jong hi Rabbi Levi Yitzchak a khosung chu ahin hoi deu, ahin vetchil ta chu. Tin akoma hi Rabbi Levi Yitzchak a in kom sana hi goi khat cheng chu. Ama pa toh kikhot jop hen lang, hiche plan hi kibol khom hen lang hile, hoi inte ati chu ama jong hi. Chei jan a hi gache in tin khu akiu in tin le, khat pa jong aga vel, hoi deu ana welcome na. Khat pa jong hin, kei mi ho soi tabang tabang ploni kahi in, naosen khat athi khat kamu in na. Hiche naosen athi hi kei het dan a, Yehudi hon Pesach a matzah semna a, athi alhoh hoi dinga kaginchat ahin. Hiche seiphong angai e na. Hia chu nang ipi nabol dem tia ahile, nangin hiche hi kila, la in lang, hiche a Rav pa u insunga hung kasep lut in kakoi in lang na. Aban le, ka insung nang hi tamtah kape ding ahi ti chu. Hotia chu police ho koma seidoh ding, aban le police hon ahin check diu, hotia le Rav pa insunga hiche naosen thi chu amu uva ahile, Beit Mishpat, Yehudi ho chunga case na, nasatah a bol ding, hitia chu phulah thei ding ahi ati chu. Hiche goi pa jong chun, hoiya ipi ti thei ding ham, hichu kabol lou hel ding ahi ti chu. Ajeh chu ipi ti ham tia ahile, hiche Rav, Yehudi te Rav pa hi bang aphat a na. Yehudi ho akithopi keu hilou, kei jong, kei a dinga jong thilpha nasa, thilpha tamtah eibolpeh in. Achu kei in, ama hinkho setna ding thil kabol nom poi ti chu. Dacha het a. Khat pa jong chun, tua va khuti da ahile. Hiche thil tafkid bol ding hi midang hol in kating, la na, thina na kium ta ne ti chu. Khat pa jong chun tabia gache in tin, goi dang khat aga kimu kit chu. Hiche plan bolpi ding ahi na. Tia chu, a plan chu nasatah a hi boldoh teitei ding ahi agon chu. Alangkhat a Rav pa chu, hiche phat le tah ipi aboi ham tia ahile, hiche Berditchev kho a hi mi khat um chu. Yehudi khat, mi vaicha khat hi um na. Ama hi, tu, iti sei dia, athil toh asum lo ho, chi mamong talou tah ama Yehudi pa hi. Achu Yehudi mi haosa pa chu hilou na, tua hi Yehudi mi vaicha khat hi chu. Ama hi, tzedakah apeh got uva ahile da chu, chu, kei in tzedakah kala ngai poi ti chu. Neh ding nei talou na. Ahivang tzedakah alah nom talou chu. Bol ding talou ta. Hiche khosunga mi ho, Yehudi dang ho hin, kithopi nom mama jeng u, sum pe ding, neh le chah chona na, sum pe ding adei mama jeng u chu. Ahivang ama tzedakah adei lou. Chua hi akhuti ahile, loan beh in kilah in ati u chu. Loan jong chu kanom poi ti chu. Kei toh neh ding jong kinei lou hila, loan lah thei, loan chu lah ding a khu. Lesahna ding option na. Inei ahile bou kila thei chu. Achu Yehudi pan asei chu. Kei in tua neh ding jong kinei lou hila. Lesah ding chu, thida, sum lah ding kanei lou ding ahi. Chujeh chu loan jong kalah nom poi ati chu. Achu, tzedakah jong adei lou, loan jong la nom kit talou na la. Ahivanga, thi pai ding hita chu, neh le chah anei talou chu. Hiche thu a chu Rav pa hi bui chala hita chu tua hi, chu phat ahi na. Hiche Yehudi pa chu ipi kibol lang hile, akihuhdoh dem ti ahi na. Plan agel gel ta chu. Hiche nijan, hiche mi haosa pa, goi pa in, Rav pa kipana dinga, naosen, a insunga iti koi dem ti plan abol lai ta chu. Rav pa chu hiche Yehudi mi vaicha pa chu, iti kahuhdoh dem ti plan nasatah a agel kit hi chu. Achu ama kipatdoh in tin, hiche a inking pa, goi pa chu na. Ama koma chu gache kit ta chu. Koi a kimu tin le hin. Khat pa chu ana sok chu, ana lungdong, ana ithia, lunggimna ana dim jing ta chu. Ahi chu, minute khat masang vel a goi pa in, hiche Rav pa kipana dinga thil hung plan hung seipeh a na. Apot pot na Rav pa hung lut peh, lungdong man ahi chu. Sok jing na. Achu khat pan jong hi, seimo sosa kithing diu ahi. Rav ipi nadei ham, ipi kabolpeh thei ding ham ati chu. Rav pan jong, nabol thei chu ipi ham tia ahile, natohna von khat neijah sah in ati chu. Khat pan jong khuti ahile tin, anatohna von na. Songkha khat ni agancha la pe in tin Rav pan potdoh peh ta chu. Hiche mipa lungdong na, alunggim dan dan chu. Rav pa chun thu ho ahe tam ti ta chu. Rav pa imacha helou hi na, Rav pa chu thil chom bile aboi hi chu. Ahivang chu Rav pa chu kino val in tin, hiche goi pa chun, ipi thu ham, ipi jeh a kavon nadei ham ti asei man lou hel chu. Rav pa pot kit tan na. Hiche phat lai tah a chu, phat lai, hiche jan mama, hiche phat lai tah a chu, goi pa toh chun, aloi pa hi, hiche naosen thi chu achoi lhon in tin, Rav pa veranda langa hi na. Koi ding ngai a, pan agabol lhon in chu a. Agache lhon, akoi got lhon in tin la hin, ipi ti ham ti ahile, jan lhavah noi na. Ahi, in ning langa hi, mi khat lem amu lhon chu a, mi khat hung vah phai amu lhon na. Ama tina jong hi, koi lem ham het lhon lou chu a. Ahivang akichat lhon chu ipi ham ti ahile. Ipi ham khat a, hiche mipa, hiche laiya lim kimu mipa khun na. Hiche ithilbol lhon, iplan lhon ahetdoh a. Matdoh ding got hitan ti, tia lunggel anei lhon in tin kicha lhon ta chu a. Hiphat a chu, hiche lim chu, dan chu, hiche shadow na. Apot pot a chu ama teni jong. Hiche Rav pa in a pat a potdoh lhon in tin jamang lhon ta chu a. Jamang na dinga chu lampi apel kai lhon ngai na. Lampi aga pel lhon in tin hiche khosunga police ho hung vah u hi chu a. Ahung vah phat uva hi, police ho chun, jan khang noiya, in kah a vah chu ginmo um ahi chu a. Chujeh a chu police ho chun akham uvin tin, ache uvin tin le, asunga naosen thisa um chu amudoh tan a. Achu, police ho jong chun hiche mi haosa pa toh chun, hiche naosen aloipa, sopipa, sopi helou, aloipa chun a, akikhojoppi pa chu amat uvin tin, police station a apui uva, jan khovah keiya jep toh thudoh anei uva na. Nasatah a abol ta. Hiche phat lai tah chu ipi ti ham tile alangkhat a Rav pa che kit le, Rav pa jong chun. Hiche a inking pa, goi pa, natoh na von toh akivon in tin, amai ho toh akikhu a na. Mai kimu me lou. Abana, athing keh ho, thing keh ho kikoina mun a, hi thing kilah in tin, thing lom akikana na. Asunga chu sum lom khat akoi in tin, hiche mi vaicha, Yehudi mi vaicha pa kom langa che kit ta chu a. Agache in tin la hin, hiche Yehudi pa chun ana welcome chu jan khang ahi vanga chu na. Khat pa jong chu amu hi, koi nahi ham, ipi nadei ham ati chu a. Rabbi Levi, Rav pa chu, iti sei da, Yehudi pa sut tah kisem ahi jeh chu, Rav pa hi Rav hetdoh lou in tin. Thing alu a ngong a hi apo a, thing nadei em ati chu a. Mei ti nadei, thing nadei em ati. Khat pa chu thing kadei e ati chu a. Ahivanga, sum kanei poi ati chu a. Khat pa, khoto a sum nanei lou ahile, bat in kilah in ati chu a. Khat pa jong bat in kala nom poi ati chu a. Ahi chu, ajou le sah na ding kanei lou ding ahi ati kit chu a. Upai um talou na, khat pa chu thilpeh ding thei lou ta a. Achu Rav pa chu ipi sei ham ti ahile, tua hi Rav pa chu Rav pa a hung lou, ahi na, mi a hung hi a chu na. Ipi a ipi chu hile, thinglom hi leimun a hi kadalhah ngai ahi, ati in tin, khat pa masanga aseh lhah in tin na. Jamang ta chu a. Khat pa jong kou ahile, khat pa kilunghei talou, jamang hi na. Khat pa jong avet le le koima um talou chu a. Phat a hi, thing chu kilah ding ham, kilah lou ding ham, dalha ding ham, ipi het talou chu a. Achu, hiche chu Rav pa doh ngai hin, achu Rav pa kadoh kah, hiche koitup angai ati in tin, thinglom chu agalah ahi ahile, hiche thinglom a kona chu sum Rav pan sum akoi pa chu na. Hung kitang lha chu a. Hung kitang lha in tin. Achu tua hi, thinglom jong um, sum bag jong um ta chu a. Apehpeh na Rabbi Levi Yitzchak koma hung in tin. Agadoh ta chu a. Rav, tujan a chu mi khat hung in tin, amujar dan chu thinglom a chu, thing dei em dei a, ati in tin, kadei e, ahivang sum kanei poi kati ahile. Iba kalo ding ham, kadalhah ngai ati, aseh lhah, ajamang jing e ati chu a. Thing chunga chu sum aum e ati na, story ho diba seipeh chu a. Rav pan jong ipi sei in tin, hadiba angai, lunglut tah hi na, serious tah hi Rav pan angai hi chu a. Kei masa tah hi. Asei jou jou hi Rav pan ipi sei em ti ahile. Na thusim chu kavet vet na ahile, kahet dan a na. Hiche mipa chu, ileu hana vi hinte ati chu a. Ahi chu nang ubang hi nit ding nei talou hi la na. Sum le pai, min tzedakah nape got jongle nadei lou. Olon la ati jongle nadei lou. Chu chu nga kona, hiche mi a kona thilpha la ding ti pa na. Nadei lou jeh a chu chu, hiche jukhut jal a chu chu nga kona gift nahin pe uva na. Ileu hana vi nahin solpeh uva, ama chun, na insunga nahung seilut pi hinte ati chu a. Akhut a chunga kona ahi jeh a chu nangin jong sum chu kilah in lang, neh le chah kichoh in lang, lung iti sei ding ham, lungsah ilou hile na. Chu lunggimpi lou hile, hichu kiman in lang, insung nga ngaicha ho thil kijoh in lang, ama iti chun business dang ho kibol na hile chun phatante ti chu a. Khat pa jong Rav pan sei dan jeh a chu, lunggim talou hile na. Asum chu akilah in tin, neh le chah ho akichoh, a insung mi ho chu, ami furnace in tin, tia chu, chomkhat jou hi, ama jong chu, mi haosa tah ahung hi ta chu a. Hiche phat lai tah chu, alangkhat a ipi ti kei em ti ahile, police station a goi palang che kit le hen. Police station a chu goi teni chu ajep toh, adoh toh thu va hele, ajo jo na hi. Hung kisei doh han ta chu, a plan han chu na. Khat pa, akikhoh jo pi pa chun. Hiche mi haosa pa hi hung a, sum eihung pe a, sum tamtah eihung pe a. Hiche Yehudi te ho hi, achung uva phu la ngai ati ana. Naosen thi amaho in, Pesach a dinga matcha simna thisan a alhoh uva, atha uva, hiti, naosen atha u ahi ati ana. Hiche pa chu, Yehudi te abol u ahi e ti hetna ding mong mong ana. Rav pa insunga naosen koilutna dinga hiche mi haosa pa hi eihung jol ahi ati a, a plan hon chu abonchan kei asei doh pi ta chu. Hita police ho jong hi hung uvin tin, Rabbi Levi Yitzchak koma hi na. Hiche thu ho chu ahung seipeh u chu. Khota le, tua hi police ho jong um, Rav pa jong um, abon a student ho, a insung mi ho, dimset u chu. Avet uva ahile, adol tah plan dungjuiya chu, Rabbi Levi Yitzchak chu tujan a chu, hiche phat lai tah a chu, aneh kha ding tol hita chu. Hichu, naosen chu akoilut man uva ahile, police ho hung diu, na, police ho agre pat hon diu chu. Hung diu, amat diu, Rav pa kihi lou, Yehudi ho chu, abonchan kei uva chung uva, thina chan gei lhung thei hi chu. Hiche jouse chu, Rav pan het phat lou hi, ama min chu dang khat a kisuboi na le. Hiche ho jouse chu avet uva ahile, lungdong chu, hiche jan a, hiche phat lai tah a, goi pa in, naosen koi dinga gache a, in dinga lim chu koi ahi dem ti lungdong chu. Chu, goi teni a koi, ajam doh na hon chu milim jal chu ahi ana. Dan chu shadow um jal chu ahi a. Hichu koi ahi dem ti lungdong chu. Mi hon asei na uva chu, akoma ho chu na. Hiche Rav pa vang hi ama tzadik lentah ahi jal a. Chunga kona kithopina amu ana. Hichan gei thil phalou tah a, akisu, thil phalou tah a, atu dinga kona jong hi, huhdohna pa chunga kona hinte ti asei u chu. Ahivang Rav pa in ipi asei em tile. Hiche jouse chu, chunga kona hu, ipi pho sahi, tzadik hi ahi jal te ho chu sahi beh uve nati chu. Ipi jeh ham tile tua kabol pa chu, mitzvah kabol jal hi bou ve ti chu. Mitzvah kabol, keima in hiche Yehudi khat, mi vaicha khat na. Neh le chah jong nei le jou lou khat. Neh le chah neina dinga plan kabol a, kakisah boi jeh a chu, hiche mitzvah pa chun, eihuhdoh ahi bou ve, thil dang ji kei ka tzadik hi jal, kei ka Torah haina asan jal ahipoi ati, tin ta jo seipeh chu. Lai kona chu ipi kimu dem, Rav pa chu ihil nom chu ipi ham tile, ajo abul a sei bang uva, parasha sei bang uva chu, mihem in mitzvah chu ibol ahile, a mitzvah chu a shachar ikimu ding kiu hilou a, a mitzvah ibol pa chun, eima jong na, eiveng doh e ti pa chu hiti thusim isei uva kona chu kimudoh thei ahi. Fe chazak ubaruch na chan chunga ute. Rabbi Hananel ben Akashia omer,